Hari ini hari Jumat tanggal berapa? 29 ya? Nggak tahu. Hari ini kita mau kemana, Dek? Berenang. Hari ini mau berenang ke Loksado. Ya. Ayo guys, dadah. Udah masuk ke BC. Siapaan kita ke ojek ke Haratai. Nah, kita nginep di sini nah. Penginapan. Mama kan? Kemana deh? Si bensin. Teman isi bensin, guys. Belakang. Iya, biasa. Bensin juga. Bang. Bensin dulu sabar tuan. Dah, matiin dulu. Ini lagi di video, nggak bagus ngomong. Naik gunung. Ada jembatan. Nah. Bayar kan? Berapa satu orangnya, Mas? Hah? 5.000. Berapa orang nih? 3 aja. Hah? 3. Yang besar 4 nah. Oh, nih. Ya. Ini memang udah lanjut usia. Ya, bayar. Satu orang 5.000.
tahu. Ya, dalam tuh.
lanjut ke rafting. Oke. Dadah guys.
sini lu, sini. Ya. Istirahat, makan dulu. Apa namanya ini? Air terjun, Tantali. Air terjun Tantali. Oh. Air terjun. Itu dalam nggak? Ah, Dalam. surut Pak. Oh. Saya nutup. Oh, orang lagi anu bambu ya? Narik bambu. Belum bang, ditutup dulu. Tutup dulu biar kering. Sakit pak, panas pak. Yang ada makannya nggak mak? Enggak ada aja. Lapar Kak Seman? Lapar. Perintahnya kapan? Enak. Saya biar kanyang din kalau dekat nih. Terus. Oh. Dari tadi sudah lupa lapar. Nggak minum susu kalau. Mana lagi? Mana kandungnya? Guys, makan guys.